Yĩmwe yĩmwe mwĩthukĩĩsya tũlikĩte nthĩnĩ wa Syũki Kĩtindonĩ, nĩwĩsĩ kana vaa twĩ mandagĩtalĩ ma wendo wendo. Yes. Na ĩtũtavasya ũndũ waĩlĩte kwĩka nĩ kana wĩthĩe nĩwasonga nesa na mbee. Yeah. Tũmine kĩu ithe twĩkalaa nesa katika mĩtwaano itũ, au sio? Ĩyo maanisha kana twĩkalaa nesa mĩtwaanonĩ. No imaanisha ona twĩ vaa nĩtwomĩisye. Ĩĩ. Kwoou tũmatavasya momĩisye, nũndũ nĩtwĩkie ata? Tũmatavasya experience. Tũmatavasya from experience. Experience. Ya kana si ũmwe nĩwethĩie ve vandũ vailye na womĩĩsya. Takwĩa nĩmonanasya mũongo. Yes, we know. Twĩna experience. Twĩna experience kau ka kana andũ makomaa matinanĩtye matina. Lakini ũtumanu wa kũthi koma kĩvĩlanĩ. Iyo, ĩsu nayo, ĩsu tunaise no puzi yake. Ningĩ yu na ĩu matina makosanĩte katika mĩtwaano. Ũkatindia ũkoma. Ũkatinda ũkomete. Kitandani. So, maana ngezi kuya mukati. Nũndũ nĩwingĩvisye kwa kũtinda wendete kwenyu. Tafadhali, ĩla ũthi ĩngĩ, ndũkasyoke. Nũndũ nũũnosya. Sana kwĩkalanya kwĩ vinya. We. Nĩwĩsĩ mũnonania mũndũ na mayo 32. Yes. Amunonania mũndũ yani. Na nyonthe mwĩna background tofauti tofauti. Mwĩna background tofauti. Kwanza hii background. Nĩ sikimataa mũno. Yani, nũndũ wata kũisya ati. My friend, kwĩkalania underline. It is not easy. It's not that easy. Ala mũkwate kuwa mũisembea mũkuwa kĩla vandũ vayĩkaumwa. Vaineleta, otheleta, otheleta. Karibu Kenya. Karibu Kenya. It is not easy, but kũmĩanĩsya. Tũkĩtaa kũmĩanĩsya nũndũ ĩ. Yes. Mathoka me nthũngĩnĩ ĩmwe. Mailea kũkũngũlany'a. Na mũkengana mũteũkũngũlany'a. Maana ve mũndũ ekwĩfanya. Ve mũndũ ekwĩfanya, by the way. Mũĩndũ vau. Yes. Vai family vau. Syũki ya ũmũnthĩ aĩtye, Mercy na Sano ndethesyei, twĩna myaka 2 kuma twatwaana. Ona lazima inamba kwĩkalany'a. Myaka ata? No, isu yani a problem. Do you know that myaka ya kũtwaana na kũtwaana ĩteselwa between mwaka wa mbee na wa katano? Mkishatoboa hapo Sano. Ketha nũvĩtũkĩte myaka 5 wĩ mũtwaanonĩ. Ĩĩ. Wĩ mũna. Nyie ndwĩsĩ nĩndĩ na graduate kuma myaka ĩsu yathela. Ai, nĩnavĩtũkie. Myaka ĩsu yathela nĩndĩ na graduate vau. Sano myaka ĩsu ĩthĩa, yani, yĩ kĩnaa, man. Yes. Myaka 5 ya mbee ya kũtwĩsĩ nĩ kũthima na ngoma vayu. Netwa na ma suspicion. Kabisa, kabisa. Yu myaka ĩsu yavĩtũka vu, ona vo wĩw'a mũndũ atekwĩtya password. Nũndũ ĩno manyie, hapa ndio kwa. Hapa ndio kwangu. Nĩwona mũndũ avĩtya saa 4 sya ũtukũ ũketha no yũkoma, wĩ mwĩanĩe nũndũ ĩ, ethiva, ona athi ndekũkova. Ezo syoka. Ezo syoka. Nĩw'a ndiwati, wathiũka ikoti. Enda ũsiĩtĩte kũla ũkasiĩta vyũ. Ĩta. Ikoti. Lakini wesa ikoti isokolio va? O vau. Va nyũmba ĩno. Na kĩla kĩngĩ Sano, aũme mwaĩlĩte ĩkalaa mwĩsĩ. Ona wĩ vaa Sano ĩla wanena ũtatĩthya maũndũ. Wĩsĩ ũtatĩthasya ũkaemwa. Ũketha nĩ ndũng'ang'anie, ũng'ang'anie. Aya mũtiso mamie kũkĩla by the way. Na kũsya isu kasimũ no kokĩte. Kwani leo ukuji? Ũitelema yĩngĩ, ũivalũka. Ũyĩkalanga. Ninaongea ukweli? Ndio, ndio. Ona ina no. Tũlike nthĩnĩ wa Syũki Kĩtindonĩ, mwĩthukĩĩsye saa nĩ ya kelĩ. Yeah. Na shabiki aitũ Mercy na Sano ndethesyei, twĩna myaka 2 kuma twatwaana, ndyakwĩvuka wendo bado no kavyũ. Nĩ kavyũ, yes. Na kĩona mathĩna bado, eh? Yes. Sya kana nĩ kamwe. Nakasya, nĩnĩnatetanisye na mũũme wakwa ĩtina wa kwĩthĩa ablacklistĩte kana ablokĩte asyai makwa simũnĩ yake. Na namũkũlya ablokĩte nĩkĩ, na nandavya, anekie ũthata, ew'a woo, na akilya, na nanenga kĩtumi ona kĩmwe kya ũmablock. Na yu madam ũyũ asya, nĩna woo nũndũ nyie nĩnendete na nĩnĩsapotiaa asyai make mũno, ona ndamũtavĩtye. Kuma twatetania, ona ndaaĩsaa nyũmba. Mwana witũ nĩ mũnini, na ona aĩa, ndalũnganaa nake. Mũthenya ũla tũnakosanie, ona ndanakoma nyũmba, anaumaalile kĩndũ saa 5 sya ũtukũ na asyoka kwakya kwakya. Ndyĩsĩ, na ndinaamũkũlya sua ũsu anakomie va. Ĩndĩ, ĩyo simũnĩ yake nĩnĩnoonie SMS simũnĩ kwake aandĩkĩwe nĩ mũndũ mũka ũngĩ aimwĩa ndakaye lĩu ũuĩtwe nĩ mũka. Nove mĩio nĩthi kana nĩke ata mbaitũnĩ? Ndetheesyei Mercy na Stano. Ũsu nĩ mũtwaano wĩ in danger. Nĩ akeleti manini. Ũsu nĩ mũtwaano wĩ in danger, wethi. Ita wakwa tũikosana ndatike ĩno. Aina issue. Ona mwĩkoma vu mũtitanĩtye o matina. Yes. Na ũũ nĩ mũkokĩla ovu. Mũnene ũndũ mwana ũkwĩ sukulu. Yes. Hau kĩmũkũlany'a twĩ ata na akoso nĩ mũisolve. Yes. Lakini this is 2 years. Na kĩla kĩtonya ũtuma mũndũ ablock athoni make nĩ kyaũ? Yes. By the way, what is your relationship with athoni? Yu kĩndũ kya mbee nĩkyo kĩu. The first question. Yes. Nĩkyo kĩtuma ũblock athoni maku. Ndi imagine, ndi ala maũsee ala maũsee kĩndũ kĩra. Kĩndũ kĩ. Imagine. Na ndi imagine nĩkyo wekiwe nĩ athoni maku after 2 years only. Imagine. Ona ketha no mbesa makwĩtasya ĩ. Mbesa kwĩtha wanengyona kĩveti kyaku kĩmakanie. Wĩ na reasons, all the reasons sya kwĩsĩla kũla kwĩ mũkau, yes, mamanene na nyinya nene. Remember, December, kana ĩla mumalũkaa mũkathi kwa athoni asu, yeah, ũtendaa juma blockĩte. Na matukũ atĩ ĩla kũtaĩ na titila technology taĩ kũ nesa. O yu sana wani block, nitajua tu umeni block. Utajua, yes. Eh? So, yu ndũtonya kwasya ĩ, ai mayĩsĩ kana ma block. Nũndũ makakũna makethĩa busy, busy, busy. Ĩĩ, na meonekana no mana complain nao vala ve wife. Eh? Asa matukũnaa simũ ya mũtukũ na ndilikaa. Ĩtinda yo busy. Tinda yandĩkĩtwe line busy, line busy. Line busy. WhatsApp nilikaa ĩtiki ya o kamwe. What is happening? Yu madam we, we nũsupport ya asyai ma mũũme. Okay, nĩsĩ, Masi. Madam no lazima asupport asyai ma mũũme, nũndũ mama yũmwĩtya kĩndũ. Lakini mũnao no lazima ũnengane kĩndũ kũla kwĩ asyai ma mũka, athoni make. So no kwĩtha reason number one, no yesi ya kwĩtwĩ kyaũ kĩndũ kĩtũ kĩtawa mbesa. Ithyĩ nĩtũkĩaa kĩu. Lakini sana wangu kũlya ona wĩtĩtwe, tiwo? Yeah. Wĩlea kũkombe nyangania, kuna hii shida, your mom, kana your sister, nũndũ ve masista angĩ, anyway, matĩthaa mena adabu. Yeah. Ũketha nĩ sister-in-law, lakini atinda atianie na mũũme uzazi, ona ndũmĩe sya nzui, ndũmĩe sya kĩna. Unajua kuna wale tu wanaga adabu. Na ngũlya atĩ Masi, yu ta wĩ mũndũ mũka. Ũkona sister waku aikũnĩwa mũũme kĩla saa simũ, ĩĩ, kũmũtũmĩa SMS. What is your take? Nĩwĩsĩ ĩtegemea na ũ sister ailyĩ ata. Ita my sister, manners. Ĩngĩ ndiũkũlya, what is your take? Nĩw'o nasya ĩ, nĩtegemea na mũndũ ũsu nĩ wa mũthemba wĩva. Ve andũ ma kolokolo ũtamwekanĩsya na mũũme. Ĩĩ. Na ve andũ angĩ wĩthĩaa wĩsĩ yu ikaa ona kekeo kakakũlw'a vailyĩ ata. Ĩĩ. Akĩtongoni anatembea Masi, wĩva ĩ mũtumĩa. Ila my sister kĩndũ kya mũthemba ũsu kĩkekĩka yu. Kailo o ngoni azima akambea Masi, kuma hala vai mũtumĩa. Lakini ve angĩ mũndũ ũkilya ati no kidogo. Akũlwa nĩ aje ũketha aĩte fit mbaya sana. Nĩnonete story ona sya andũ kwanza matwaĩtwe nĩ ma, akaemanĩthya andũ na we ayũka aitwawa. Aitwawa. Wandilikany'a kamindo kangĩ. Nĩnyũ mũtũnengae maid kana house girl. Yĩnyũ iveti sitũ. Ĩĩ. Nũndũ ndwĩndianĩsya nethumo. Aiye, hiyo nayo. Nĩ ka video. Nĩ ka video. Akangũtavya kĩndũ kĩmwe sana. Akangũtavya kĩndũ kĩmwe. Yakoma, yakoma. None ni upuzi usu andũ mayati ati mimi siwezi kubali bwanangu sijui asaviwe na mfanyikazi. Hiyo ya kwangu upuzi. Ni yu wazi nume ba, numete ba saa 6. So yu ningethĩa mbetele nye, nimwĩkĩe lĩu saa 6. Kana zila tuma ba twatanze saa 1. Yu nume ba, ai, ngĩsũvĩa kyaũ? Ati. Ai, nĩ kana ndakainake. Hapana. No, nĩ kwĩai, sio, yokuma, yokuma sana. Yes. Sana wailo saviwa, no kathambwe maũ nĩ mũkau. Na yu vano kwa ũkethĩa kwanza we. Kademu kũ wĩkenda vyũ. Yes. So it is all about manners, ma mũndũ. Nũndũ ona ati, ila Masi yu mwĩmwe wĩna off, na wĩ va job, wĩmbĩa ĩ lunch ndeya. Yes. Wĩmbĩa ndeya? Yes. Aya, wĩmbĩa aketela mbakela ngeso vua ngũa nyamasi. Na nĩvo mwa Saturday. Sio sino no kavua ngũa. Ati. Ninye. Ai, wale mũvũya no kũthi, wale mũvũya no ndathi. Sana, mimi. Ya ngũtavye. Ũkomba ũsu akanimeriki. Ni vizuri kuserve mũndũ waku na no useo kũmũvũya. Yes. But isikuwe ati ndiĩtĩkĩla. Ati asaviwe nĩ mũndũ ũngĩ. Ai, nyamasi nilikaikoni. Anyway, tutoke wapi madam? Nĩtwavinza. Nĩtwainza. Anga shabiki ũngĩ, nĩtwainza wa Manda. Manda. Tutoke wapi Manda? We usafi wa kila ĩvinda kĩo kyaku. Ĩla nĩ off na etha ndwĩa. Ofisinĩ. Nĩ ndwĩa. Ndia. Ĩĩ. Ai, no, nasaviwa nĩ the house girl. Ĩĩ. Hakuna. Ĩĩ, kumbe tuovelye mũkamba ũtina. Sio tuovanĩa. Mũno. Twĩkothe tũkovanĩa, by the way. Twĩkothe tũkovanĩa. No sio, no sio sana la ũsaviwa nĩ mũndũ waku. Ati sikue, ai ngwaya mwĩme wande kwa tawani mwĩtu wa nyũmba. Ati mwĩme wande ile tosaviwa. Wanawake tusijibebeshe hiyo. Nũndũ yokũma, yokũma. Na wa mũsavu, mũthambia, mũzozolo, mwĩkata. Yo, ĩla nĩsĩta kiitwa nĩ house girl, nĩ boxer. Okay, hiyo tunaelewa. Yes. Nengu boze maikingi. Ketheka sana Jarvis Kimweo. Ngo boze maikingi. Nũndũ ndina adabu ya kanya tu mũthenya. Tuke katika mada. Yes, tuke katika mada. Tatu sio katika mada. Katika mada. Yeah, so, twĩsisi tumilito motuma. Atwĩka no ablokiwa. Yeah. I mean, no ablock now the athoni. Hapa kuna shida. Na ndiamanya kĩla kĩngĩ sana kyũka na syana. Ai wakosana na mũka ũketha ndũya lĩu wake. Sasa chakula inaingiana wapi na kukosana kwaku nake? You know. Iyo twĩna kesi ya mũndũ makosana, ayũkoma katika sitting room. Yes. Yu kitanda na kukosana hii zinatoana wapi? Yo lĩu indi tutaeza kuima yo zano. Tumbiwa kwa kitanda. Yo lĩu wongwitwe nĩ kĩveti kyakwa ĩ, na kukosana kwake nakwa ĩ. Zinaingiliana wapi? Kana pa. Nũndũ andũ ma, indi ila twakosana naku. Nũndũ ũmwe naumbĩswo, ai nakosana naku. Ndialĩ kwata mũtiso waku, kana ndialĩte ku, you know, ii. Asi kwa mana akosana zano. Anaka nĩ ngũvweze maiki. Aye, nyendo ĩsĩ nĩnavitanganga. Yu sanoi, mũtiso waku, mwongeli wakwa tũmeta huko ya ũtukũ mĩsingini, by the way. Mũtiso na mwongeli. Ĩĩ. Yu mũtiso wakwa na mwongeli. Mame leo nenanya nĩkĩ? Wanaingiliana wapi na history yangu na wewe? Tukosanie kanywa waku na kanywa wakwa. Mũtiso na mwongeli. Twĩmakose, twĩmavata ndũsyo nĩkĩ? Yo nayo ĩsaani na mũnyuka wakwa ĩ. Zinaingiliana wapi? Yes. We want to know. Wĩ katika mĩtwaano. Syũki kĩtindonĩ vaa itoete mbaya sana. Twakosana nyie na Stano. Yu ta kĩveti na nini, of which haiwezi kuwa. Ona twĩkalania we. Tũnengana example yaku nĩ kĩtendene na kuwe na vaitonekana. So, mwĩthukĩĩsya, zinaingiliana wapi? Andũ ala mwĩ katika mũtwaano, nawe wĩsĩ wakosana mwĩmĩ kana mũka wenda koma katika sitting room. Nĩtwekane na sitting. Kana nĩ wĩsĩ wakosana, ai ndwĩsaa lĩu. Tondũ yu ese kuma makosana ndaikata. Ndaya. Ndaya lĩu wake. Na yasa, kana we tondũ twanena Kiswahili walimu wavundasa. Isitoshe. Isitoshe. Easya, nũnonie SMS simũnĩ ya mũũme. Yandĩkĩtwe nĩ mũndũ mũka, amwĩte. Which means, aye lĩu. Which means jamaa suo wa mbee waie, aendie ũkoma va? Kwa mũndũ mũka. Na oka kwakya. Masala ugani? Ũũ nĩ mũtwaano mũthelu. So akũlĩte, ona nĩwe ũkũlĩte nesa akũlya ai. No ve mĩio nĩthiĩ kana nĩketa mbaitũnĩ. Masina sana ndethesi. Aya. Mwĩthukĩĩsye kwa 0703663183 na 0751992994. Yaani kene ndusi nthĩnĩ twatethya madam ũyũ ĩũlũ wa mũtwaano wake.